Kün şerifiñiz hayırlı olsun! Bugün iyülniñ dörtü ve Qırım işğaliniñ 858-nci künü. Efirde Zaman. İşğal etilgen Qırımda siyasiy mabüslerniñ evleri yanında dualar keçti. Yaqalanğan Remzi Memetovnıñ evi yanında dua merasiminde Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl, reis muavini İlmi Umerov, advokat Emil Kurbedinov, Qırımtatar Milliy Qurultayınıñ saylav komissiyasınıñ yolbaşçısı Zair Smilâ bulundı. Vatandaşlarımıznıñ ögünde Remzi Memetovnıñ oğlu Dilâver çıqış yaptı. Делимся ни на кого. Мы все вместе, как один организм, и отвечаем словам посланника Аллаха Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, когда он сказал, что мусульмане в своем единстве подобны организму, да, и если один из органов заболеет, то все тело отзывается лихорадкой. Хвала Аллаху, что мы сегодня в таком положении. Мы просим Аллаха, чтобы Он ускорил возвращение моего отца, моих эмдешек, которых, которые уже на протяжении достаточно долгого времени находятся незаконно в местах лишения свободы. Пусть Аллах ускорит возвращение тех ребят, которые пропали сегодня. Пусть Аллах вернет в дома их семей, их живыми и здоровыми. Аминь. Пусть Аллах, просим Аллаха, чтобы Аллах нас также сохранял во все времена в таком же единстве, потому что только в единстве у нас будет сила, и только с этой, в этом положении мы достигнем успеха. Bağçasaray şeerinde Enver Mamutovnıñ evi yanında ötkerilgen duağa yüzden ziyade insan keldi. Enver Mamutov ve Remzi Memetovnı Rusiyede yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir fırqası ile alâqası olğanında qabaatlaylar. İyülniñ birisinde, yani keçken cuma künü Sudaqnıñ Suvuq Sala köyünde qırımtatar siyasiy mabüs Mustafa Degermenciniñ evi yanında de dua ötkerildi. Böyle kibi merasimler barışıq qarşılıqnıñ keniş çeşiti oldı. Olar işğalci idareniñ nezaretinde keçe, dualarda politsiya hadimleri foto ve video çekimler keçirildi. Aqmescitte Qırım siyasiy mabüslerine bağışlanğan narazılıq aktsiyanı işğalci politsiya hadimleri bozdı. Bir qaç insan yarımadanıñ paytahtında yerleşken FSB idaresi yanına plakatlarnen çıqtı. Plakatlarda rus apishanelerinde bulunğan rejissör Oleg Sentsov ve Aleksandr Kolçenkoğa destek sözleri yazılğan edi. Aktsiya teşkilâtçıları işğalci akimiyetine keçirilmesi aqqında evelden haber etti. Lâkin akimiyet olarnıñ teşebbüsine cevap bermedi. Aktsiya başlamasından bir qaç daqqa keçken soñ politsiya hadimleri keldi, aktsiya keçirilmesine razılıq vesiqaları olmağanı içün insanlar öz tedbirini yekünlendi. Bir qaç vaqıttan soñ şeerniñ merkezinde Nazirler şurası yanında politsiya hadimleri aktsiya teşkilâtçısını sorğu soramaq içün yaqaladı. Могу увидеть организатора данного мероприятия? А я подавал уведомление. Очень приятно. Моя фамилия Гапанович Константин Валентинович. Я начальник отдела охраны общественного порядка города Симферополя. Я Алексей Шостакович, подал уведомление. Замечательно. Вот могу показать, если есть желание. Вас согласовано мероприятие? А, я послал по почте с уведомлением, уведомление получил, э, получил письмо от Совмина, то, что они переслали кому-то там. Я ничего, по сути, не получил, они написали, что переслали по инстанции. Как бы я вот ожидаю, что от вас узнают. Ну, если что-то Он не вышел на связь, у меня с ними контакта нет. А почему вас задерживают? А я не знаю. Не задерживают. А зачем Их же вы не едете? задерживают? Нет, приглашаем для дачи объяснений. Пусть вот у тебя Путин будет. Там уже память Пока к себе. Меня тоже Так, а дайте какую-нибудь ручку, бумагу, если что. Если есть. Бумаги, ручки. Да дадут А тебе. вы Дали успокойтесь, вы можете есть? все подойти к Киевский отдел, вот там недалеко от ФСБ, где вы Да были. мы уже сегодня находились, если Вы честно. можете пообщаться. Пойдем, Леша, пойдем. Все. Köydeşler körüşüvi arfesinde Ay-Serezdeki camisini elektriksiz qaldırdılar. Qadimiy camini yerli sakinler ğayrıdan tüzete. Tünevin Ay-Serezde, er sene olğanı kibi, köydeşler körüşüvi keçti. Yarıq yerli akimiyet tarafından cumaertesi künü söndürildi. Bu musulmanlar cemiyetiniñ ellerinde Suvdağ resinden yarıqnıñ söndürilmesine kefaletli mektübi olğanına baqmadan oldı. Mektüpke köre, yarıqnı 2016 senesinde dekabr 31-ine qadar söndürmemege işandıra ediler. Aqmescitniñ kirişinde qırımtatarlar toplu yaşağan yerde hristianlarnıñ haçını tiklemege isteyler. Kamenka qasabasınıñ musulman cemiyeti öz memnüniyetsizligini bildirip, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresine muracaat etti. Hatırlatam, kazak cemiyetler teşebbüsi ile yarımadada 2000 senesinden berli onlarca haçlar qoyuldı. Balalar yerine gastarbayterler. Yarımadanıñ Katsiveli qasabasınıñ Smena bala lagerinde kencitaylarnıñ sağlaştırmasını yerine Rusiye prezident Vladimir Putinniñ yazlıq evini qurğan işçilerine odalar berile. Bu aqta yerli sakinine yol bermegen bekçiler söyledi. Endiden anda kiriş kâğıtları olaraq çıqış bar. Qırım sakini öz video taqiqatını keçirdi. O, lagerge gizliden keçip, lager territoriyasında bulunğan alkogol tükânını körip, öz delillerine isbatlarını taptı. Uznать, вот если я хочу приобрести путевку или, ну, ребенка. Ну, в этом году здесь строители. Я не знаю, лагерь будет, нет. Я в детстве в этом лагере был. Я... Да я знаю. Все уже, его похерили или нет? Да нет, ну просто выживать как-то надо. Ну, да. И запустили. Блин, блин. Может, может где-то сегодня, завтра это, это самое. Да. А так Бог его знает. А что, а что за строители? Это ну, Которые строят эту дачу эту. А что за дачу? Ну, здесь же у нас путинскую эту. Да, Путин дачу? Ну, ну, Ох, понятно. Короче, пока не застроят, лагеря не будет, да? По путевкам. Это к кому? Что-то я никого не нашел. Каких путевок? Ну вот где в лагерь. Мы не принимаем в этом году детский лагерь. У нас строители. А вы там следующие смены или через смену? Вообще в этом году не принимаем строителей. А что, не допустили лагерь или почему? Да, у нас строители. строители. Qırım sakini Anna Rizatdinova Dünya kupası yarışında Ukrainağa üç medal ketirdi. Qız obruç meşğuliyetlerinde eñ eyi netice kösterdi. Birinci altından soñ Rizatdinova bulava meşğuliyetlerinde öz muvafaqiyetini tekrarladı. Yekünleyici final Anna Rizatdinova kümüş ketirdi. Umumen ise Berlindeki Dünya kupasında Ukraina gimnastkası eki altın ve bir kümüş medal qazandı. Altı yaşlı Minnanova Mavileniñ sağlıq vaziyeti zayıflaştı. Onkologiya hastalığına oğrağan qızçıqnıñ tedaviylenüvi pek paalı. Mavileniñ ana-babası em maliyeviy, em moral yardımına muhtac. Ailege maliyeviy yardım köstermek içün ekranlarda belgilengen nomerağa para yollay bilesiñiz. Bu ise soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız, körüşmek üzre.